Good morning, Idol Joanne. Agtutuloy ti proyekto nga maiya plastar iti dingras sa Ilocos Norte ken iti Sibubukel nga distrito ti Segundo, distrito ti Ilocos Norte. Dito timpa mo ni Congressman Angelo Marcos Barba. Babayan pa lang kada ti statement ni Dingras Mayor Joffrey Sagid. Sa dinoket impaka muna nga adon dagiti sumangbay nang nangruna iti Segundo distrito nga may sa kadakilan kadto nga proyekto ket tirang tay nga mangsilpo iti 5 nga barangay ti Dingras, Ilocos Norte. Rimuaren deti papel iti order to Department of Public Works and Highways nga danti contract number 24ABO112 nga may pangsingked nga deti ket mangruginton iti nadakamat nga proyekto. Babayan pa lang iti dating nga kalikagom ket dumanon iti nga kantidad iti 46,309,499 pesos and 22 centavos. Ket sinaragsak ni Mayor Joffrey Sagid nga nang pakamo nga kalpasan iti nakadadong nga tawenen nga panagururay dan ket matungpal matlaengan detoy arapa apda nga madaan iti rangtay nga ang konektar kadagiti 5 barangay. Doon na po sa tinapayak ng nararapaw, daging kanya pana iti amyanan, iti Dingras, dati awakan iti Pagkasamar, dati 5 barangay. During rainy season ka talaga, para na mag-umay si sentro. So, ikaw na, magdari iti Pitig, harap, magdari iti Susuna. Ito at tayo, sigurado pa manapayan. Dingras. Kung doon na po sa datan tinabayag ni nararapap. Di negosyo, di Dingras. Sigurado, may ganito'y hili. Ganito'y pagkatangan sa kanagipit. At na rin yung mapatagdal sa inasal na jogging in front of our public market once a day. Dingras. Kung doon na po sa datan tinabayag ni nararapap. Daging kailan may pana, iti amyanan, iti iling Dingras, dati awawagan mi iti Pamasasamar, dati 5 nga barangay. During rainy season nga talaga, handa nga makuumay iti sentro. So, ikaw da, magdada iti Pitig, Sarat, magdada iti Susuna. No, andang tunatarang tayo, sigurado nga manapayan. Nagiti kelyak, kung umiksapay ti ekonomiya, ti negosyo, dito ili nga Dingras, ta sigurado, maumay da dito ili, dito ti pagkatangan da kadagiti kasapulan da. At api nga sigurado, kung ay siguro, adala ti Jollibee, sa adala ti mapatagdal pa nga inasal, then joking in front of our public market, once nga i-turn over iti contractor, dati patagdal mi iti barong agendaan. Mano ti pondo nga si Mangkat para kabeti bridge sa Di initial funding na ito, ada di 32 million initial funding na. Then after that, according to ni Congressman, isu ti kadwate, of course, Senator Jaime, kanapong presidente, apong gobernador, nung adagda kami nga ni Apo Congressman iti nakatutok na kireta. Ni Dingras Mayor Joffrey Sagid ket maragsakan dan Idol Joan ta nakabay bayag dito nga proyekto nga kidkidawndan ngam at long last si Mangputan dito papel ket babayan pa lang iti paglabi ni Congressman Angelo Marcos Barba ket may iti patungpalin dito rangtay nga magkolektar kadagiti mga barangay nga inabinsa-binsa ni Mayor Joffrey Sagid iti nadakamat nga ili. So naragsak iti panagpesta ti Dingras, Ilocos Norte ket iti Ani Festival da ket good news at mangruginton iti nadakamat nga construction. Ti contractor nakita tayo ti papel Idol Joan ket saan nga nalimadan ket ti Apo Engineer Andre Thailand. That latest manipod iti Segundo distrito na iti Dingras. Yes, go. Dagiti barangay nga na isinan no kasi dagiti Pidig. One iso dati at malayos ti dati Karayan dita na baka party sentro Idol Joan iso nga rod nga asidig da pay tapidigen iti amok pay di ko ay di ubingak pay ket amok ket paset ti pidig di jay ket kukuagay iti Dingras Ilocos Norte naglawag iti Dingras Idol Joan. Wen ket ipakichan-chan daan da pa usual Idol Bernard ket sa zay pidig at as asidig. Correct.
Amo deta at nagtrabaho tayo dita kay Piddig Ilocos Norte. So nga nagpulig sa kita Piddig ti amok no Piddig pala engket na nay dingras dito yung apo ko nada. At pwede kita na dumaidig ko pero de los Buenos naglabes dan sa iti panagkumustada during election. Nakadanon dat dingrasen. Dingras dito yung apo ko nada Idol Joan. Meta dito incumbent ti ilikat agdiretso kanya dan at syempre dito ko mga mayor nga ekonomiya ko na. Ano na ganan iso di jayen nga nabayagan nga actually karet tay garetoy di Apo Mayor Geoffrey Sagit abang mukmet personally ket kun di ko takal ti potential kin ko na dito nga ili nga dingras kasi sentro ti ganan ekonomiya ti Dumaya ket ano mga binaybayan di nga statement up until this time adu pay ti kayat na tumay nga patakder ti problema da sila pang pwestuhan dahil do Joan Mert. Nalawat ding ras, yes. Nga matikayat mo digiti naganan digiti negosyo ket sentro of course ket isot pag papanan digiti kakailyan ngam they're opening the avenues again kasi damot digiti na ipatakderen na iplastaren nga bypass road iti dingras Ilocos Norte tabarbareng ijay tumot aminen umuna nga may patakder to sa jay ditoy super rural health unit iti dingras sumarsaroon to pwede iti servisyo mo extension hospital di Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center so no kitaem kasla dito dingras Ilocos Norte tatay ti nakaspas ang nagduras kasla ili ti San Nicolas Idol Joan well iso nga dakay nga banag dito rangtay saan lang farm to market roads ti maipaayan na no di panangduras pa iti ekonomiya napaspas nga serbisyo pa kaidanon kadigiti lima nga barangay nga naisina iti Carayan and kasapay dati of course adupay nga development nga mabalin nga makatulong ka dito kasi saan lang nga taga Dingras kadikidi kasta kunam pati digiti taga Piddig baka umay dapay ti Dingras Ilocos Norte nga mangan Idol Joan. Okay, so that's the latest update. Iti second district Ilocos Norte nang nangrunay ti ili ti Dingras nga agpiesta kadigito nga gondaway. Para ti IFM News Idol Bernard Ver tatak RMN.